Y darlun cyffredin o ddefaid yn pori yw naill ai ar gaeau neu ar ffriddoedd. Ond yma nghanolfan ymchwil henfais Prifysgol Bangor, mae yna arbrawf wedi bod gyda defaid yn pori mewn caeau llawn coed. Mae'n arbrawf ar y cyd rhwng y brifysgol a chyswllt ffermio. Diwrnod agorad heddiw ar safle arloesol cyswllt ffermio. I edrych ar system Amaeth Goedwigaeth, da ni'n tyfu cropiau o fewn rhwngth y coed, o dan y coed, yn rep a cel a stubble turnips, i fedru pwysio mesur sut mae system fel un o fydd i ffermwyr yn ei busnesau o ddydd i ddydd. Cefndir y cyllyn, ni'n edrych ar werth coed yn tirlun ffarm i raddau. Ac tra bod ffermwyr i gyd yn dallt buddion o gysgod ac yn y blaen, mae'n bwysig bod ni'n gallu cael y data ar y canlyniadau sy'n dystiolaeth i hynny o be di werth economaidd y goeden yn tirlun ac i busnes y ffarm. Mae'n ddata gwych yn dod o Australia, Seland Newydd, America ac yn y blaen. Mae'n bwysig rwan bod ni'n gallu bwysio a mesur prosiectau yn y wlad yma i ni gael yr un canlyniadau a dangos y buddion o weithredu fel un. Ffermwyr yn elwa drwy'r system drwy wella perfformiad amgylcheddol y fferm, sydd yn ei dro mynd i gyfrannu at gwella perfformiad busnes y fferm. Felly, da ni'n edrych ar y coed yma, maen nhw'n cloi carbon i fyny, maen nhw'n lleihau newid hinsawdd, ac falle edrych am yn y dyfodol i gael incwm i mewn o'r ochr yna hefyd. Mae yna 80 o ŵyn wedi bod yn rhan o'r arbrawf yma, ac un sydd wedi bod yn cadw llygad ar y cwbl yw Dr Presor Williams. Gryn diddordeb dyddiau yma mewn amaeth Goedwigaeth, sut mae cyfuno coetir ag amaeth efo'i gilydd, achos mae yna fwy o ddiddordeb mewn wyna allan ac yn y blaen i leihau costau ag ati. Ond be mae'r arbrawf yma wedi bod yn edrych arno fo ydy sut mae bosib gorffen wyn drwy dyfu cnydau gwahanol ac elwa allan o'r cysgod mae'r coed i gynnig i'r wyn. A wedyn mae lot o waith modelu a casglu data yn edrych ar faint o egni maen nhw'n ei ddefnyddio a sut mae hynny'n ei dro yn effeithio'r perfformiad. Mae'n holl bwysig achos da ni'n gwybod mae ffermwyr wastad yn edrych ar ffyrdd cost effeithiol o esgu wyn ac mae tyfu cnydau fel hyn yn dod yn rhywbeth da ni'n weld llawer mwy ohono fo. Ac o drealu cnydau gwahanol ac o dan y coetir gwahanol da ni'n gallu rhoi canlyniadau llawer ehangach sydd wedyn yn fwy perthnasol i nifer fwy o ffermydd. Be sgyn ni yma hyn o bryd ydy darn o hen abrawf. Da ni'n trio ail atgyfodi i wella'r poriant yno fo, neu'r porthiant yno fo. Mae wedi bod yma ers 5 ar 20 mlynedd a da ni'n trio wella y glaswellt o dani. Wel, wrth tyfu y cropiau yma, y brassicas, y reps, a wedyn mynd yn ôl i fewn efo gwair wedyn. Wel, hyd yma, da ni wedi llnau fyny y hen porthiant sydd dan yn rhaid, neu'r hen glaswellt. A fel welyd ni dan ni'n traed yma, da ni wedi cael cnwd o rep a wedi dechrau pesgu bach o wyn yn ni o Glan Gaea o mis Hydref. A fel da ni'n chwerfo rwan, da ni'n dal i pesgu beth sy'n sbar. Ar hyn o bryd yndi, ydy'n reit ffafriol, mae'r wyn yn rhoi bach y pwysau, ond wyn pendwytha ydyn nhw. Ar hyn o bryd mae'r abrawf wedi bod yn mynd ers 5 ar 20 mlynedd, a mae'r darn yma wedi diwedd ei oes, rhan y porthiant a oed y coed. A wedyn da ni yn symud ymlaen efo'r gam nesaf. Mae Pip Jones, un o'r myfyrwyr ymchwil yma, wedi gosod dafad ffug yn y cae mwyn mesur effaith coed a chlyddiau a'r tywydd ar anifeiliaid fferm. Mae hwn yn waith sydd wedi bod yn mynd ymlaen ym Mangor ers dipyn amser rwan. Mae yna arbrawf dros 20 mlwydd oed o ran mae'r coetir wedi'w plannu mewn ffurfiau gwahanol yn goed unigol neu'n glwstwr o goetir efo'i gilydd ag ati. A be mae Pip yn gwneud efo'r ddafad llonydd ydy monitro faint o egni mae'r ddafad honno yn ei ddefnyddio mwyn cadw tymheredd y corff ar 39 gradd. Felly pan mae'r tywydd yn oer o ddwrnod heddiw a'r gwynt ag ati, mae'r ddafad yn defnyddio cryn dipyn o egni i cadw'r tymheredd lle mae o fod. A mae hynny, mae egni'n costio arian wrth gwrs ac yn y diwedd y gobaith ydy
troi'r y gwerthoedd hynny yn symiau ariannol, a wedyn fedrwn ni'n gwneud y symiau i weld os ydy plannu coetir yn y llefydd iawn a'r ffermydd yn gwneud synnwyr economaidd o ran cynnyrchiant y defaid ac hefyd bod yna werth ar y coed ei hunain wrth gwrs.